Naimbag nga aldaw, laon yun. Siyak ni Ayana Camille Mecoix, binibining 47, nga mangitandudo ti probinsya tayo nga laon yun, para binibining Pilipinas 2013. Maragsakan nga mangibagit ti probinsya tayo, ket inak panitmekan, babaen iti panakisalep iti binibining Pilipinas. Nga iti maysa nga Ilocana ket nalasbang ken nasaririt nga mangitakder ti probinsya tayo nga laon yun. Yaman na kadagiti amin nga suportayo, ta isu iti inspirasyon ko. Tapno inak itultuloy nga aramiden ti amin nga kayak. Tapno inak magunod ti corona iti binibining Pilipinas 2013. Agyaman na kada kayo amin apo. Agbiag ti Ilocano, agbiag ti laon yun.